Mamá gallina, te presento a mi novia, la viuda negra. Juan, ¿y esa es la ancianita que me mencionabas? Sí, esa misma. Parte de anciana loca. ¡Ah, pues ay, dale, trujo! Ay, Dewar, mi papá te quiere conocer ya. ¡Vieja decrépita! ¡Achicha la buenona! Pero ven acá, ¿y por qué será que el papi lindo no me hace caso ya? ¿Será por la popi popi o porque yo he perdido el brillo? Papi lindo, ven acá. Dígame, Chicha. ¿Y qué es lo que está pasando? Es que ya yo no brillo como él solo. Bueno, Chicha, después que yo llego a Talía ya usted está empañada. Usted no brilla como antes. Lo siento. Lo que tú no sabes que a mí me dicen chicha la meteoro. Mira cómo está aquella, acechando como si debajo fuera una presa. ¡Fui! ¿Pero qué swing tienes, Juan? Dímelo. Tú sabes que estamos en año nuevo y año de conquista. Y el que está bueno no improvisa. ¿Y qué más hace la víctima? Pero no será por mí que tú lo dices. A ti te quiero como mi madre. Oye, este viejo de continuar. Eso es por el respeto. Ah, ¿y qué fue? ¿Que ya conquistaste a Chicha? A ver, soy presa ahorita. ¿Cómo? Pero mira quién viene ahí, el viejo de continuado. ¿Y qué es lo que se cree ese viejo de continuado? ¿Se cree que está bueno? Pero huele rico, sí, parece que se bañó. Viejo de continuado, ven acá. Dime rápido, que no tengo tiempo para ti. Ven acá, ¿y quién que te tiene a ti engañado? ¿Quién te dijo a ti que tú estás bueno? Bueno, Chicha, la venta mía mejoró. Y tú estás más pagada que un sol a medianoche. Bueno, esto sí me tiene preocupada a mí. Dewar no me hace caso y el viejo de continuado dice que yo estoy más apagada que un sol a la medianoche. Voy a tener que revisarme. Mi amor, estoy tan afortunado en tenerte. ¿Y qué decir de mí? Encontrarme un hombre romántico, poeta y sobre todo buen bailarín. Eso es lo que me gusta de ti. Mamá gallina, te presento a mi novia, la viuda negra. ¡Wow! ¿Y ese monumento? ¿Dónde lo encontraste? Un regalo de un primo. ¿Cómo ha sido un primo? Primo mío que murió en el campo y yo heredé este monumento. Yo estoy muy enamorada y lo que más me gustó de él fue su forma de bailar. ¿Cómo? ¿Y él baila bueno? Chicha, te presento a mi novia y mi futura esposa. Un placer, la viuda negra. Chicha la buenona, la que controla el barrio. Juan, ¿y esa es la ancianita que me mencionabas? Sí, esa misma. Ah, pues usted no sabe de lo que se perdía.
Oye, viuda negra, es la última vez que tú me dices viejita, porque yo soy Chicha, la que donde llega la tierra tiembla y la que tiene los genes de Jennifer López. Mira cómo tiemblo. Suéltame, Juan, que sabe trujo yo. Tranquila, Que chicha. sabe trujo yo. Aparte de anciana loca. Ah, pues hoy dale trujo. Suéltame, Juan, que si esa no es la mía. ¿Qué es lo que pasa aquí? Chicha, ¿qué es lo que pasa? Adiós, pero tú no sabes esta lo que me saltó de que vieja loca. Hirió mi orgullo, Más pues. respeto. Tranquila, Chicha, mira, tú vas a fracasar, tranquila, déjale a esa gente tranquilo. Vete, Juan, con tu novia. Déjalo que esa gente sea feliz. ¿Qué es lo que te pasa a ti, Chicha? No, cálmate. Es verdad que yo no quiero saber mucho de ti, pero yo no quiero que tú fracases. Tranquila. ¿Y es que tú estás celosa, Chicha? Yo, celosa de ese viejo de continuado, aunque huele bien, sí, parece que se bañó. Ay, Dewar, mi papá te quiere conocer ya. ¿Es verdad? Sí. Pero no se puede aplazar un poco más de tiempo porque no estoy preparado. Dewar, pero tú sabes que yo soy una chica de valores y también tengo una formación. O sea, tú no puedes decirme eso. Otra prueba más. Vengan acá ustedes dos. Díganos, Chicha. Lo de ustedes dos va a durar poco. Ya está bueno, Dewar, de estar aguantando lo que esta vieja decrépita está declarando sobre nosotros. ¿Qué? Vieja decrépita. A Chicha la buenona. Uy. Chicha, otra vez lo va a hacer. Suéltame. Dewar, no, ¿qué pasó? Oye, es que ya está pasando una crisis, entiéndela. Una crisis amorosa. Vete, disfruta tu noviazgo. Chicha, ¿qué te pasa? Tranquila, Chicha. Quítate de ahí, vieja alcahueta papelera. Tururururu, tururururu. Pero mira quién viene ahí. Para todo perdido, algo cogido. Tararurururu. Juan, viejo de continuado, ven acá. Oye, Juan, ya que te bañaste y te cambiaste, vamos a hacer un corito sano, tú y yo. Bueno, chicha, te cogió la hora. ¿Y cómo así? Porque es muy tarde y este mango tiene su dueño. Para evitarte todas estas situaciones incómodas, recuerda que cada oveja tiene su pareja. Dios te bendiga. Ya está bueno, Dewar, de seguir. Dewar. Es que me da risa con él. Te voy a trujar, suelta. Bueno, Chicha, después que llegó Talía ya... Mi amor, yo soy el hombre más afortunado al tenerte. ¿Cómo? No, ya iba a bailar. No, yo... Suéltame, Juan, que la voy a trujar. Tranquila, Juan, que me Chicha. suelte. Esta le trujo yo. Aparte de anciana loca. Lo de ustedes va a durar poco. Chicha, ¿qué? ¿Qué? Vieja de... ¿Qué? Vieja decrépita, a Chicha la buenona. Bueno, mira quién viene ahí, Juan. Para todo perdido. ¿Cómo? Pero no soy yo. A ti te quiero como mi madre. Oye, este viejo de continuar. A ver, a sorpresa. Mi amor, yo soy el hombre más afortunado de tenerte. ¿Y qué decir de mí? Encontrar un hombre detallista, romántico. Pero no es por mí que tú lo dices. A ti te quiero yo como mi madre. Oye, este viejo de continuar. Es por el respeto. Ah. Y mira, ¿será con que está esa Chicha ya?
Ah. Mira cómo está aquella, acechando como si Degua fuera una presa. Fui. ¿Y es celosa que tú estás? Yo, celosa de ese viejo de continuado, aunque huele bien, sí, parece que se bañó. ¡Ay! ¿Te gusta? Tony. Tony.